Isi angdeng Lumbajong Youth Team amahang kethek arni katalon ponji aphan kachesik kachedang padopon bom tanglo. Langhin Pandu arong along rihing amei kave ahut inut abangphu aphan rihing amei kangsi pen apran kedam. All India Powerlifting Federation pen National Deadlift Championship along Karbi Anglong pen bangpi atum nong-e kachepalongdun. Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphanta kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Pini Lumbajong Constituency MAC Johnny Timung pen Lumbajong Youth Team amahang kethek arni katalon ponji adim along kahumri dam. Lumbajong havar chingthurdun nangji pu akemang pen Lumbajong Youth Team amahang patheklo. Non kevangji Chiti niphai 25 arni isi angdeng karjap arni katalon ponji aphan kesik kedang ponbom adim along local MAC Johnny Timung kahumri padodam. Hemari Tisso pathu aklam along non kevangji tarik 25 Lumbajong Youth Team pen kechengsi keseng arni, bangso keseng arni mane ningkan isi kechok ketalonji pu laso adim along pini neli nanghumrilo, theklonglo, lasi akam abangke na tebok hetlo, lasi asai angdeng abangke non klembomlo, rong asor atum cherap chetu pen penang angdeng stage an abangke tanglo, pandal among kata penap penapdik among latum pen kepatang aphansi non nini thong bong pathe arni ta avepinlo, tarik 25 te pini tarik 21 lo. Lasi non kevangji lang arni tarik 25 abangke mesen me-et mephun abang ichuni aphansi arnam angno neli pen hirjume hangpikanglo, lapen neli ahin tame un-an ke Lumbajong MAC hisape alanglitum along kaiketa do, cherap chetudunji, kevangji lang arni tame cherap chetudunbompo, lapen ke bangso program asai angdeng tame kepachuni aphan neli ahin pen cherap chetudunpo pusi bangso lamthe pachinilo. Isi angdeng Lumbajong Youth Team karjap arni amei along alhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi kachophapon pusi Lumbajong Youth Team ameiphu Elvin Timung pen pachinipon. Tum Lumbajong Youth Team ahin pen non kevangji September 25 arni abangke ningkan isi katalon kechok arni. Labangso amei along itum kachophapon alhi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi itum chophaponlo. Lasi alangli ajakong kethepang pen itum aphan kachinghon pen Lumbajong arat aso aphan kachinghon pen nangliphan sitame nelitum ahin pen, sitame Lumbajong Youth Team ahin pen labangso amei along vang pen ardi nangpidunji aphan lapen te laso ahavar nangkehumri pen, kopisi laso ahavar kesung keboi ma laso ahavar nanghumri pen kesung keboi chini pen nangli support itum aphan kerap kepajiri aphan pen itum chini rin laso ahin pen vangvekpo. Lasi ning ketheponlo. Pen itum ahin pen ta suri suri ako kachiningri ta padoponlo. Kechengsi Lumbajong Youth Team amahang kethek arni ajaimek kapadoponji adim along local MAC Johnny Timung kahumri dam apot tirikam amei atum pen kachoro pajirpo. Hemari Tisso along la alangli sar MDC aphan kehang pen alangli pinan chakanglo, lasi itum ta rong asor ta pinan ining thelo, lapen non kedamtang an pusitame nelitum rong asor si cherap chetu pen kagede sami klem pilo, lasi alangliphan ta chorolo, lasi pini kevang apot alangliphan ta choro palo. Dokmoka thana kaparlo Langhin Pandu arong along Chiti niphai 20 aningve rihing amei kaselam bom ahut inut abangphu aphan rihing amei kangsi pen apran dam nangjuilo pusi KAT News along birta nangpale. Dokmoka thana kaparlo Langhin Pandu arong along Chiti niphai 20 aningve inut abangphu rihing amei kaselam bom ahut menmen rihing amei kangsi pen apran dam nanglo. Dokmoka control room kaparlo Pandu arong along shutdown det pen jumper pocket pen rihing amei kaselam bom ahut menmen rihing amei kevang ajok Langhin Photik Janamekar Kuhi Basumatary, po ipumvet asopo Sumit Basumatary arta ningkan 22 apran dam nanglo. হয়। কটাৰ পিছত মানে জাম্পাৰটো কাটিলোঁ। হয়। কটাৰ পিছত আমি য'ত মানে বেয়া হৈছিলে, তাত গৈ পেলাই মানে লাইনৰ কাম কৰিলোঁ। তাত দুজন মানুহ উঠিছিলে, এজনে কেনেকৈ কি হ'ল, তাৰমানে তলত মানে পৰি আহিল শ্বৰ্ট খাই পেলাই। ক'ত হৈছে ঘটনাটো? এইটো আপোনাৰ পাণ্ডুত হৈছিলে, পাণ্ডু গাঁৱত, হয়। মানে এই পথাৰত হৈছিলে। এজন স্পট ডেড হৈছে এজন। হয়, মানে পৰাৰ পিছতে হয়। দুবাৰ মান উশাহ নিশাহ লৈ পেলাই স্পট ডেড হ'ল। কি নাম তেওঁৰ? সুমিত বসুমতাৰী আছিলে। হয়। মানে শ্বাটডাউনো লৈছে, জাম্পাৰো কটা আছিলে, তাৰ হয়। পিছতো শ্বাটডাউন লোৱা আছিলে, হয়। শ্বাটডাউন লৈ পেলাই জাম্পাৰ কটা আছিলে। হয়। তাৰ পিছত আমি গৈ পেলাই স্পটত কাম কৰিব গ'লোঁ। তাতে দুজন মানুহ উঠিছিলে, মানে এজনে মানে শ্বৰ্ট খাই পেলাই মানে তললৈ পৰি তললৈ গ'ল। পৰি গ'ল। তাৰপিছত ডকমকাত লৈ আহিছে আৰু? তাৰপিছত ডকমকাত লৈ আহিলোঁ, মানে আহি পেলাই, আহি তাৰপিছত মানে ডক্টৰে আপোনাৰ মানে স্পট ডেড বুলি কোৱাৰ কাৰণে ইয়াতে আছোঁ আৰু। অলপ বিশেষ পৰিয়ালৰ কিমান দিন ধৰি কাম কৰি আছিলে আপোনালোকৰ লগত? এনে দুবছৰমান হৈছিলে আৰু। হয়। আমাৰ লগত থাকি কাম কৰাটো। হেল্পাৰ আছিলে আৰু, হেল্প কৰি আছিলে। আউটচ'ৰ্চৰ মানুহ। আউটচ'ৰ্চৰ। এতিয়া আপুনি অৱগত কৰিছে ন অফিচত? অফিচত মই তাৰমানে জনালোঁ। হয়। মানে আমাৰ ফিডাৰ ইনচাৰ্জক জনোৱা হৈছে। হয়। তাৰপিছত তেখেতসকলে তাৰমানে এতিয়া আহিব নোৱাৰিম কৈছে, তাৰমানে কিছুমান মানে আপোনাৰ হেৰিটো এই, তাতে অফিচিয়েলি প্ৰচেছখিনি তাতে কৰিব আৰু? কৰি আছে। হয়, হয়। তেওঁলোকে এতিয়া থানাত দিব। হয়। হয়, 22-23 বছৰমান এনেকুৱা আছিলে। All India Powerlifting Federation pen kapeman pon 2022 aningkan apharman National Deadlift Championship along Karbi Anglong pen nong-e kachepalongdun. Kedamtang Chiti niphai 14 pen niphai 18 arni an Tamil Nadu, Chennai along kapaman pon National Deadlift Championship along Karbi Anglong pen kachetoidun bangpho atum angbong pen bangphli atum nong-e chepalongdun. Diphu RSR Gym pen bangpho atum chepatedun pen nong-e kachepalongdun atum lake Suman Chetri gold medal, senior 69 mate 69 category along Tamhidi Rongpipi silver medal lapen master 69 mate 69 category along Basapi Phangchopi silver medal lapen Josmi Beypi bronze medal chepalongdun. মই 69 কেটেগৰীত খেলিছোঁ, silver medal পাইছোঁ। জিকি বহুত ভাল লাগিছোঁ। আকৌ এনেকুৱা দূৰত গৈ থাকিম আৰু খেলি এনেকুৱা ফলটো আনি থাকিম। ভাল। National Deadlift Championship 2022, silver medal লৈ আনিছোঁ। কি category? 69 কেটেগৰীত মাষ্টাৰ। আৰু মই জিকি বৰ ভাল লাগিছে। আৰু এতিয়া চিলভাৰ আনিছোঁ, next time gold medal আনিবলৈ চেষ্টা কৰিম। 57 কেটেগৰীতে খেলিছিলোঁ, ব্ৰঞ্জ পাইছে। আৰু আপোনালোকে আজি আহিছে, thank you so মাছ, আমাৰ কাৰণে টাইম দিছে। আৰু মই thanks ক'ব বিচাৰিছোঁ ছাৰ কাৰণে, মোৰ ট্ৰেইনাৰ, আৰু এইখিনিও আছে নিক্সন ক্ৰ', সিহঁতে মোক বহুত ছাপোৰ্ট কৰিছে। আৰু RSR family সিহঁতে বহুত ছাপোৰ্ট কৰিছে, মোৰ ফ্ৰেণ্ড ৰেভিনছন সিও বহুত ছাপোৰ্ট কৰিছে। আৰু ভাল লাগিছে, নেশ্যনেলত ফাৰ্ষ্ট টাইম গৈছিলোঁ, ব্ৰঞ্জ আনিছোঁ, খালী হাত অনা নাই, এইটো বহুত ভাল লাগিছে। Thank you. আৰু বৰ্তমান Power Lifting Association of Assam Publicity Secretaryৰ পৰা আপোনালোকে ধন্যবাদ জনালোঁ। আমি ইয়াত সেই যোৱা 14 পৰা 19 ছেপ্টেম্বৰত আমাৰ All India Power Lifting Deadlift Competition হৈছিলে চেন্নাইতে। এইটো হোষ্ট কৰিছে আপোনাৰ তামিলনাডু পাৱাৰ লিফটিং এছ'চিয়েশ্যনে। তো তেতিয়া মানে আমাৰ জিলাখনৰ পৰাও আমাৰ মানে অসমৰ টীমত ছিলেক্ট হৈছে আৰু তেখেতে আমাৰ ইয়াত জিমৰ আৰু আমাৰ জিলাখনৰ নাম কৰিছে। তেখেতে মিছ জছমি বেপী, সি মানে ব্ৰঞ্জ লাভ কৰিছে 59 কেটেগৰী আৰু 57 কেটেগৰী আৰু তেখেতে চিলভাৰ লাভ কৰিছে আপোনাৰ 69 কেটেগৰীত আৰু মাষ্টাৰ কেটেগৰীত আমাৰ এফালে মিছেছ বাছাপি ফাংচপি, তেখেতেও চিলভাৰ লাভ কৰিছে। আমি আজি ইয়াত আপোনাৰ মিডিয়া মিডিয়ামত এইটো ক'বলৈ গৈছে যে তেখেতে আজি যিটো কৰি আহিছে, এইটো আমাৰ জিলা আৰু আমাৰ যিটো কাৰ্বি সমাজ, তেখেতৰ কাৰণে বহুত এটা ভাল এটা তেখেতে নাম কৰি আহিছে। কেলে, তেখেতে যিটো বাহিৰত গৈছে, তেখেতে তাত গৈ কেনে ক'তবা বুলি লুডু খেল জিকি অহা নাই বা লটাৰী খেল জিকি অহা নাই। তেখেতে মানে শক্তি তুলন, মানে তাত মানে আমাৰ গোটেই ভাৰতবৰ্ষৰ পৰা আহে মানুহকেইটা, যোনে মানে নিজৰ বলটো দেখায় তাত, মানে কাৰ মানে বেছি বল আছে, তেখেতেহে মানে লাভ কৰে। কিন্তু তেখেতে দেখাই দিছে, হ'ব পাৰে আমি কাৰ্বি সমাজ, comparing to them, আমাৰ মানে পপুলেশ্যন বহুত কম। তেখেতে তামিল হওক বা আমাৰ হাৰিয়ানবি হওক, তেখেতে ইন কৰোৰ পপুলেশ্যন, কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি কিমান হ'ব? হাৰ্ডলি 5 লাখ, 6 লাখছে হ'ব। কিন্তু তাৰ ভিতৰত তেখেতে যে আমাৰ ইয়াত জিলাখনৰ যে নাম আনিছে, এইটো সৰু কথা নহয়। আৰু আমি আশা কৰোঁ যে অহা দিনা অকল আমি নেশ্যনেল বুলি নহয়, আমি ইণ্টাৰনেশ্যনেল লেভেললৈকে আমি এনেকা ভৱিষ্যত আমাৰ দেশৰ কাৰণে আমি নাম কৰিম। আৰু আমি, আৰু আছে, আৰু আমাৰ ইয়াত যিমান আছে কাৰ্বি আংলঙৰ যিমান আমাৰ ইয়াত ইউথ আছে, তেখেতক মই কৈছোঁ যে তেখেতে আপোনালোকে যদি স্পৰ্টছৰ ইণ্টাৰেষ্ট আছে, আপোনালোকে, স্পৰ্টছৰ বহুত স্ক'প আছে, তেখেতে আপোনালোকে ভাল কিবা স্পৰ্টছটো চাই কিনে আপোনালোকে জইন কৰক। আৰু আমাৰ মাজত প্লেয়াৰ্ছকেইটা আছে, তেখেতে একটা দুটা কথা ক'বলৈ মন আছে, তো তেখেতে কিবা। Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Dhansiri Police Outpost kaparlo Dhansiri along kedo Abdul Kadir asopo Mojibur Rahman arta 38. Hithi kedam pen non anta amethang ahem kacheleledet abirta pherangke pen birta nangpali. Dhansiri ahithi an damrailang pu pen non an chiklo jon phli soselo ahem cheleledet. Dhansiri along kam keklem aphan apiso aso atum pen kaboha Mojibur Rahman ahem binong ke Morigaon District Beloguri asor pusi Mojibur Rahman achor pen pherangke angno chethan. Hithi an damrailang pu pen non an chiklo jon phli plengdet aphi anta ahem kacheleledet ajok apiso aso atum mekri meklang pen vangpo mene pu tovar cholang nangji. কোন বি নাই এতিয়া, মহিলা বাবা বি নাই, মৰিছে। কোন চাব আমিবিলাক, কিমান দুখ কৰি আছে। আপুনি কেনেকে জনাই আছে এইটো পৰা? কি আপোনাৰ ল'ৰা ছোৱালী ৰাস্তাতে বাট চাই থাকে, "বাবা আহিব, আহিব" কৈ কিনে? হয়, এনেকা কৰি কিনে চাই থাকে, "বাবা আহিব" কৈ কিনে। স্কুল পৰা ভাত খাই কিনে আহিছে, গ'লে ঘৰতেই নাখায়। মই খান লগে ল'ৰা ছোৱালী ইমান কষ্ট পাই আছে। চাউল আনিব কৈ কিনে যাইছে আৰু অহাই নাই তাইতো ঘৰতে। এইটো ল'ৰাটো ইমান কষ্ট পায়, ৰাতিতে তাৰ লগত বুকুতে বিষায়, তাৰ বাবা নিমিত্তে কান্দে, ইমান ফুচলাই ফুচলাই কিনে ৰাখে। আমাৰ ভাই দুইটা বি সৰু সৰু আছে, এতিয়া বি কামানি কৰিবলৈ বুদ্ধি নাজানে। কোন বি নাই খানদান ভিতৰতে। আমাৰ শ্বশুৰ লগত ইমান খবৰ পঠালে বি আমাৰ শ্বশুৰ একদিন বি ফোন কৰি কিনে মই এখানকে খবৰ নলয়। শ্বশুৰ লগৰ নাম কি হয়? শ্বশুৰ লগৰ নামটো আব্দুল কাদিৰ হয়। তাৰ ঘৰতে যাইছে, যাই কিনে আহাতে মংগলবাৰ চামতে আহিছে, বুধবাৰ থাকিছে আৰু বৃহস্পতিবাৰ 9 বাজিৰ পৰা ওলাই যাইছে। ৰাতিতে শ্বশুৰটো ফোন কৰি কিনে লৈছে তাইকে যে শ্বশুৰ ক'ত থাকে? ইটো মৰিগাঁও, ইফালে বেলুগুৰি। বেলুগুৰি থাকে। তাই খবৰ ফোন নলয়? কৰি কিনে লৈছিলে তাই। মই কে কৈছে, "কোন আছে ঘৰতে? আপুনি আহিব?" তাৰ ছোকৰাকে কৈছে, "আহিব, আহিব" কৈছে, আহিব কৈছে। পিছতে কৈছে, "তুমি লা ওচৰতে কথা পাতিব আছিলে, কোন আছে?" "তুমি লাগা বোৱাৰী আছে।" এনেকে কৈ কিনে আৰু তাইতো দূৰ জাগাতে যাবি, এনেকে কৈছে মইলা শ্বশুৰটো। কৈ কিনে আৰু দূৰতে যাইছে, যাই কিনে কি কৈছে, তাৰ বাবা কি বুদ্ধি দিছে, মইতো খবৰেই পোৱা নাই। সুধিছে, একো কোৱা নাই, মই লগতে জবাব দিয়া নাই। আৰু তাই 2 দিন পিছতে তাৰ বাবা ওচৰ যাইছে, যাই কিনে আহিছে, আহি কিনে আৰু ঘৰ পৰা ওলাই যাইছে চুপচাপ, মই কি একো কৈ কিনে যোৱা নাই। নাম কি হয়? হাৰপুজা বেগম। অ, এতিয়া তোমাৰ বাবা আহিলে ভাল হ'ব। বিচাৰি দিবি আপুনি বিলাক। অ, অ, অ। বাবাৰ নাম কি? মজিবুৰ ৰহমান। অ, মুজিবুৰ ৰহমান? হয়। অ, অহা নাই? অহা নাই। কিমান দিন? স্কুল গৈছে। স্কুল গৈছে? 3 মাহ হৈছে। অ, আচ্ছা, আচ্ছা। স্কুল গৈছে, বাইদেউ, ভাড়া হৈ গৈছে। স্কুলতে যাইছে ভাল পাই ৰে। মই বিলাকে কৈ কিনে যোৱা নাই। বিচাৰি কিনে নাপায়। অ, আচ্ছা, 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 আচ্ছা। অ, সৰু বাইদেউ কান্দে? সৰু বাইদেউ কান্দি থাকে আৰু বাবা, বাবা কৈ কিনে মাতি থাকে। Upper Deihori Kudam Singnar arong Deihori alangroi lang kethe parpik ajok chek abepar keklem atum kanahok dun. Duarbagori constituency kaparlo Deihori alangroi lang kethe parpik ajok penang chek abepar keklem atum kanahok dun. Anparta lang kethe pen penang an ahidi lang kanglum ajok ke-etang asok ta kanahok dun. Chek abepar keklem atum penang kanahok kedokok ajok ningduk rengti. Pini abirta abang ke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.